Dophano mwthangnani hwnwi kaisa khorang tisamani ba. Chini Tiprasarok jotono thansa wngwi chwng tabuk jotono Greater Tipra. O Greater Tipraland thanthani kwbangma buini dophani borokrok chini Tiprasano politics bai hai khe ba chini Tiprasarok sisamani bagwi o chini Tiprasarokno thokai maya tabuk. Hai phano chwng tini o 29 Krishnapurni bisingo kwlai khe chini 29 Krishnapurni Vice President. Chini Manik Debbarma chini chairman, borok gwnang Mohon Debbarma, borok twi ang jibor kaham. Tei chini pangalo phai tongpaijak chini YTF ni Central Committee ni GS, borok gwnang Mohindra Debbarma. Tei chini o jaga phai tongpaijak District Committee ni TWF ni Vice President Jacinta Debbarma, tei 29 Krishnapurni tongnai chini borok gwnang Dinesh Debbarma, tei Chairman borok gwnang Hari Debbarma, tei belai kheno chini dophano hamjaknai, chini dophano hamjaknai, ani chakri khai tongmani yakarwi ek serviceman, chini kaka Sunil, bono tini o panda phaima jagwi bono hambai. Tei bo tini o jaga, block ni tongo, central ni tongo, joto, tei o jaga phaima jagwi bwrwi, eko tini chwla mothani, joto primary committee ni abo mono tini.